Ahanba Maktada Salai Story Channel ki Mahut Sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu Taram na oksabaga loinana ikok no na khuiramjari. Ngasiso mamang da hapchakraba Phunga wari Changyeng da Ningol Leima hairiba adugi ani suba tangkak adu puduna lakjare. Wari asibu ibirakpana Rebika Elangbam Housing mayamgi mafamda sinazare. Changyeng da Ningol Leima ani suba tangkak mayam punna taminarasi. Somda na purel wakaliyam nungaitana magi lairik adu mangkibagi koithi thiri. Koino da ibo. Lairik adu bu leitriba sibu ibo. Sida thamkibanida. Kadaida yauksin krabanu ni sibo. His kamdong ni sidi. Uthongna mahi mayai kan kraba lairik ni. Karigumba sana na hek mangba haibadu oirabadi kamdong ni. Ay kanararoi. Wakalasum kanbasinadi. Aigi mahiroi oikiba Ningol Leima makoy anibu amuktang kawurga phasana hangrabadi yararoi. Ningol na Ipa ibungo nasa Ningol lakjariye amukta mapalangda lengthokpirauba. Kanano asungona khonjel asidi isa Ningol gi khonjel mankreda. Hey Ningol isa oire nama su yauridana law ibema phida sida hekta phamsi kakalo nunghai de ngasi di isa Ningol lakposide ai suna khoyani bu amuktang unagi khanduna leiramlibane kari lere namana sa asukmana lakliba sibo hayu thoinuna ipa ai khoi kari haigadabano khangdre kari no ne hekta hayu ne bema Ningol kari toba yaurubage namana sabu yamna wakhal wana uine ipana. Ningol mapi ira chenduna kapli wa hairuklami. Ipa ibungo khun leikaina nasabu lai phattaba sanai haiduna khun leikai dagi tanthokpirakle nasasu manga chamanakre tholiba thodogase aigi khun leikai matam khara asida ahongba kaya ama tawrakle ainasu phana yamna khangdongnaba hotnajabani nachagi araibi puthoktuna adubu kanafam amata leitre naja mai thire ipa ibungo maramasina imaicha ipagi matam kharata changsafam longzagena lakjabane korino ne hairibasibo mataw karamna nakhoigi khulle kaidabo adugo ibema nahaksu amaibi amani nakhoi khulle kai aduda phattaba tawribadu kanano haina khangdokpa yaidana nahaksu ipana khangi pangnop noppa midi khak oidi haibasu nakhoin leiningba matam phau adum layo ipagi de kaiba amata leite ko chammi ipa ibungo nasana phane yamna yengle naja igi leizabi pumba sizinaduna adubu kanafam leitre aina khunle kai asida phattaba tawrakliba mi oyese kana oiri ka ba haiduna kayarak yengnabane adubu mahaki saktamado uba phangde mase marang oinoi mahaki masagado laksin bangamdre na jana adubu na jana asung khanjabada mahagado kharadi hairaba mi oi soidana oiramgani khali thoinuna ipa karibu haigadabano khangdre khoiso handak oirakliba mataw langonasi ibema karisu hena khangano nakhoi laibakta tamlam labane khakna thaiduna chatpe yaroiko masisu mapu magi thawin sine makhoi changyeng boi khoina karamna khangba ngamgadage ihe aidi kawe kawredana Ningol ipa dinga siase ai se nakhoi adi nakta chaluge na khalambane nakhoi ani ga aruba wafum amadang tanagi haiduna kari karamba thogagi oirabano ipa ibungo hekta takpisi atai amagi natte ipagi khwaidagi maru oiba lairik ama mafam khangdana mangkhre thifam khangdre ipana thibe yaba thire phangdre masi karam tawribano nakhoiga amukta tana sira khalamlibani haujik mangkhiba lairik ado icham chamba amadi natte mataw karamna mangkhriban ho khanbada ipasu koko singore khanpham khangdre ipa ibungo kayam luba lairik oirabano haibiriba asibo yamna matik mayai leikraba lairik ne haujik thifam khangdana leiribase
ipana noma haikiba larei lathup hairiba lairik adunine hauzik manglibase kanamakna lairik adu huran khibano khangdri tawribase ha larei lathupne haiba madubu mataw karamna mangliba ipa ibungo aina asum khanbada lairik ado kanagumba amana huranba male kanano haibada khangdoknaba ipana hotnabiro nasasu mateng pangjagi ipagi maduna umbo oiragani adubu leimasu kauki aduga ikhoi ahum punna tanaminasi fare fare namirasisu thengkhri ipana nakhoi na teng soidana pangani ko isabu awafamda tahaliba misagado ipana soidana mahaki matik chap chaba mana pigani karisu wakhan nungaitaba tawruganu ko ngahak potharo lamsang lakpagi waram lagani changlo imungda ludori raiba amadi oiroidori masak uba ngamde haiba kanabu oirigaba somdana haibi mama masa harau nungaibagi maton lomle Ningolgi mama masa anina yum thadokuna chakhibada leimana nungaire khangbra Ningol haibe haujiti nahak nayum aduda phau lehendredana aibu usitaba aibu singnakhiba nang mangaire haiba miyamna nungsiba haina pongthok sakthokjabada haujikti kadai haujiksu aina kari karam tawrakpage haibada namit adu thitna yenglo mani madumak tawgadabani imagi sana madugi mama masa ani do amuk hanna makhoigi khun lekai asta lehenba yade maru phangna manghanba oina pamlabani imadi matam amada makhoine isagi mingset leikha ta hankhibani ado makhoidu kadaida kanagida leiri haibado khangdoknaba tawsi tomba masaga mahaki nupigana sanariba wari adu tai aduga tombadi mingonda akaiba thabak tawba pamdaba mitani maramasina mahakna mahaki masa nupiga kaya mai chanade hai mama nangna isa nupi asida hairiba mayam asibu karino ha mama ama oibagi wa amata ngangde angangda phattaba wa insinba honadine makhoidi aruba isingumani amakpa irik ama phau paktriba migi mang taknaba khak siloidabani ko micha si sanu khalaga isa si haiba pawrudo kawganu ko mamana haibema nama asina haiba mayam ase isa na inba yade ko ho mapa aina kari phataba insilabage isa asida isa gi yai phanabane aina seliba asi mapa ama oiraga nasa asigi misangda leite migi misanga sangladana nangbu karamba mapa no moi mapa moi gi misang sangbiri badubu thaina mama do moi mapa ga khangnaram hai mama nang wa ngangboda khara khalaga ngangko aduna trabadi nanamado naraga tokani masigi nupi asida afaba paktagi kanaba leiti shakta sidi si ordi phareini pet he ngangladana hi kana noi khoi gi yumda changlukli basibo masi lai khuram lakpa soidana oirini nungai re sel gi lai rembi lakpa hore makhong na thongna masi tani matam kayadagi ima isana wahana ngai jarakpa haibi mayam na lai da katlamba sel mayam adu ubada mathamoi adu mathamarang haukhre nungai bagi pandom longkhre asumna thabum ama haukhre amai bi ningo leitrabani na haujikti miyamna amai bi leimabu yamna haibi miyam gi khanbi amai bi ni haiduna thagat nakhre adubu amai bi leimagi aronba maikhumdi kanana su khangde mahakna phaba saduna mayamda apangba siri amai bi leimana ningol gi lekaida lai fataba mayam gi leifam adumak oheli lai khuramli bani haiduna lai fataba singadu thadok thajin sanaduna lekai adu awaba gi mathakta awaba hapchili namidangi matamni nupa ahum thabak salubadagi hale makhoi ahum suri banina kaya thoina ki badi phaude adubu ahum do kithi ki rum tawnaduna magi lambi chatfam thokpadi adumak chali tombana khomba chawbo kaino wa amatik lamaline lambi sida tusinduna leisibo khombana kadaidunu wabo nu somda sikide aduga kamaina wa asina lambi asida tusinduna leramli bazano chawbana kanade kongli khajak thuna sa sei khoi lekai se adum mani nari bane ai di othok na tandori amai bi ningol hoigi yum pa silani khanbada madugi ni pida mahagi phatkhidra pura mahik ni mahik ing chigna leijaramba mafam ase ngasi di kaya do wanarabana
Leikaise aki to zungana pek thalaba mafam haibadu oire makhoi ahumdo asum ngang duna lakpada mamangda tuduna leramba wa pambi ado phatlawn haigatkre nupa ahumdo khangpre khangna chap manana khanglaw lawri tombana he kainomne kharduna jase khomba nangi ma yawribra aidi kauduna puroktre yawdi do chawba nangi di yawdi jo makhoi ahumgi tungdana yam labatin mu phattaba lai mu phattaba singaduna ngarang wari sanaduna inarakli nupa ahumdo makhoi gi matungda wari sanabagi makhon taba aduda tung onduna yengli makhoi gi tungda makok yawdaba mamit irang langba muksuk muba khu muktang wangba saroi ngarei mayam amana makhoi da chagadabagi maongda yengli pokpada ngairiba angang macha singna kapagi khonjel mafam adu pumnil hekninkhre nupa ahumdo mathai tabu hinglabadi khanduna magi thokpa maikai salai khangdana chinakre chawbana hoi ma ngasi haibana merasina nacha hai ya roiba haibadu oira malida ko ima makhoi ani dana kadai da chengkrabna khangdre karino aina lambi ni khandana cheliba sidi amai bi ningol hogi yumni dana aidi mafam asida mataw kharamna khombana itaw sawba nangsu mafam asida kamaina aisu nangsu tombana kadonda chakraba chawba pakhum amata pidana khombagi khongda munna yengduna leiri khomba makhong adu lebakta thengde malang aduda koi pai duna leiri chawba yamki na makhona da thokpoi thoktaboi tawduna hangli nang kana no nang ai ta khomana de nang kana no akiba sakfam amada khombana kaino itaw sawba aine nangi na taw sawba ni kaino mandrabo adudi tu si oidi malaba asi hairaga makok adu teklaga chawbugi manakta tharo olaga chawbugi mamang adu tai chawba ho ima haina amuktang hauna lauramlaga aroibo oikre khongbana kadaidano aina leibam fumasiba tombagi khonjel na pakhum pire itaw khomba nang leise ningol hoidane mandrabo itaw khomba tungda khangyeng yenglui yam kina adubu thawai lakpigi akiba masak mamai tangkhai yawdaba sakta madu urubadagi ima haina phau haiba thokta taibang haksanga thawai ga khaidoknakre thawai lakpidi hauna nogli ayuki matamni lekai pumba nupa ahungi misi asida kibaga nungai tabaga sauningbaga pulapun sinduna mayam leinari imungi mi oisingna kapna launabagi khonjelna lekai ado pumnil hekninba haibadu oire haibina hai imagi sana taribra nangbo kadai lege ne laune ibema imagi sana nangbo laune he kaidawri ima nangla duk phingna kawri badubo hai pau no hai bam tare in henga sidia ima isagi thabak mai pakpa asum hengalaklin he ningol hogi lekai do mikap mira khona nin laure ima na hojik kaithel dagi halakpada tu si urabo nga saubase masi hauna thonglaga sathoksi hojikti ne isagi lambida makhoi mama masa aduna yelaklaroi makhoi gi khullai kai hojikti pum loi ba haibado oirani matam kharagi tungdadi mane imana hairibada asumbane ma gumbina aiga lamba tawgani khanjaba susai hojik kari thokle mi na aina hatpa mi hatpagi marana makhoi da tainaba masi mukpen balaitre matam pumbada ningol haibi aduna aibu hojat thengkhang kayada aibu nam thaduna da lakhibane hojikti aina mabu maru phangna mangta hanba nungaire nasagi ningba khuding thongle ihe ima de ikaw idana ibema nakhoi gi sintak puril thengnei ima ga hojik kaithel halakpagi lambida napa puril na nahak pu amukta lau yamna luba thaba ama lei hairamine hojik yamna cheksin daba yari dori ko ma hakna kauriba ase mangkhriba lairik adugi matangda soidana oigani khali imana madugi soidana oiramgani adugo ima hojikti puril amaibadagi aina hen haiba amaibi haibada ai oire aibu nam thabigadaba kanano maitrabaga sida leitre isa sidi puril haibaduna bu isa da karibu tawzaragabano hayengdo ngahak hek chaluro aduga kari hairakpa haibado yengthoasi karigumba madugi puril haibaduna isa da jingnabagi wa hek hairaklaba thabak hauba yare mangondasu
Hoi ima, maong yengba haibaduni. Hayengda ay salurage. Ayuki matamni Leima ngantana puril amay bagi sangay da leplare. Ipa ibungo, nasa Leima laksariye. Amukta mapalang da thokpiro. Hay Leima, isa laklay da na. Lao lao, kakalaw. Ipa ga du wari shasi. Nata Ningol sulay, masu ko thorke. Hay Ningol, tabra, lao ne, nata Leima lakli ne. Leima tumina kalima thamoida. Mahdi mataw karamna, mapamasida layram liba. Masigi mama masa ani ase saiting khang haibadune aina di tumina leikre makhoi do haina khanna nungai riba sidi aremba ta dorobako ita Leima udaba yam kuireda ita nungai da nei da kadai dagi nungai ga bano da ita sum panglei leri nata isu ado ita gi pau nungai ta batai ado bo aina matam sana lakpa ngam khidre Aiso itagi iting pangzage khanduna laklambane nakhoida adubu itaga imaga di leiramdre nungaireda ngasi itana ipagi nakta tekta kaidana leirambase ita khangdrede ita aisu manga chap manare tawribase aibu atamnana singnaba misak amadi leire mahakna ingonda asuk phataba thabak tawrakliba ase kari pendaba leibagino aisu khangdre Aina sumisak ado khangdoknaba phana kanna di hotnabane adabu ai khangbangam dreida kari su nuai tabu khalur noisa sidi ipa leidana ipa na soidana isagi na ting pangani kari su khaluno aduma pu ipa na khoi ga wari amatang tawge khalakli basi kuirabani ha koirobagi kanaba leitre isham hek samna hairabada ipa gi yamna lukraba lairik ama mafam khangdana mangkhre Thifam khangdre ipana thiba yabasu thire adubu phangdre masigi matangda kari lege haibado nakhoi aniga pullaga khanasi haiduna ipana nakhoi bu kobuni ne Leima lairik palakpada masadu ipa pakhache adubu khangdaba saduna tamina leisinai marau zawbi oibana karino ne hairiba siba ipagi lairik mangi haiba kamaina tawribano ipana thampham onabagi natraga kanagumba midaga pikibagadi leibi khidego ipai bungo haiba lairik ado ipana kanagi mafamda su pikhide madu pakhikta pithokpu yaba lairik amasu nate onthongna mahi mayai kankraba lairik amane afaba hiramda sizinaba oirabadi akaiba leite aduga phattabada sizinarurabadi asuki matik ludawribane lairik aduda luraba kaya ama yauribane Ningona karigumba amata haizagi ipaibungo nacha aina sum khanjabada hauzi aigi khun lekai asida tawriba mayam ase lairik asiga mari leinaramgadra haina nacha aigi pukningna chena thajaido maramdi aina phanayamna aigi khun lekai maktada asuk phattaba tarukliba misak ase khangdoke khanduna honajabane adabu arembada matai mahaki masak ugi phangde masidane nasa aina hauzik phattaba tarukliba misak ase kharadi khang hairaba mi oi ama soidana oiramgani haizakhibado nasa aina madu su khanabi Leimana hera ita madu aidi kaya thajade da kamaina irai heklaina lairik ado hugadawribano nang aitane lairik adogi maramda mayek sengna khangbadi aigi khundadi karisu tawdraga nangi khunda maram chadana phattaba thabak hekta tawba haibasibu taba kaya yadeda mingonda maral hekta pisinba oina thokloidra madudi kari wahainu ita nangi dubo aina kayam kaiba haikrabage itagi wahayada kanmale itagi maong adudi aigi leikaida phattaba thabak tawriba ase aina nisira aidi madumakti haikhidi itagi wahayada aisu haibagi wani kaino hai kaino ne isa sana khoyani ba na khoyani na khon ga wang khana duna tawriba siba ipana na khoibu kawriba se wa khana si haina kawbani khanau haiduna kawbana tene kari regi khana si haibani iya ayi oina sarokani ko na khoyani Ningol na ipa haibungo nasa lanjare nasa bungakpiyo ipa aisu soikre ngakpiyo ipana Asi hairaga
Ningolda miyamna usittaba karemnabagi mityengda yenglaga nophet tawri Leimagi mityeng adu mitek mirau khangba amaiba purel su ure. Phare phare isasa lairik adu mangjakhresano aduga ipana hairibasai nakhoi anisuta lairik adu huraliba lawriba misagado ipana lemna khak tharoi mahakna phattaba tawbagi mahai phanghangani masana thakjaba langda masa adu thuhangani ai bu sittabagi karigumba lairik aduna leiramlabadi akaiba mata leite Leima nahaksu thengle matam ase nahaksu hanjaruko phani pa nasasu hanjakrage ita Ningol nata salukhige ko adu demo hayo ita Ningol ngasidi pa laigi thabak khara leire aduna nahakna changadaba polam singado khara amukta langsilauko ahenba singna ipana duk thirake karino haujiki Leimagi maong adu karigumba amadi soidana leiramgani magi mityeng adu marau lei kana kari tawri haiba asi khangdoktaba yatre ahingi matamni amaibi Leimana thawai lakpibu kauri thawai lakpina kari leire he amaibi nahakna ibu kauраklibadi aina nahakpu kauriba ase yam luba thabak thogai amagi damaktani khangedana taw aigi wa ase malem asida leiriba layam sing ase matau karamna aigi ikhada thamba yagani masigi maram pumba nahakna amata lakthub lakoi leitana ifamda haido amaibi madu araiba amadi oiroi maramdi layam pumba maru lukhanba ngamba thangsang ado namu taibang oiba singna khak phangba ngam pharoi maram asi leibana nahaki khubam nungda makhoibu thamba ngam loi aduga amana nahangna aibu haudokpani aduna aibusu ihan phamda karigomba halhandrabadi aigi itik iyai nahak khanglagani masi kawgano amaibi hai taningde hauzik madugi matam nateko hauziti nahak ase aigi yathang tabak ingadabani aina hauzik thadoktuna thamliba lai fattaba mayam asigi lusingbi nahangna oigadabani amaibi Ningol mahaki khun lekai aduda amukhana khongun tarakpa ngamdanaba nahangna pumnamak singadabani mahaki lekai aduda leiriba mi pumnamak amata sithaba leitana halu aduga nakhoigi sakthak oijo aduga mafamada nakhoigi leifam yakabung oijo khangidana aina hairiba ase thawai lakpi amaibi Leimagi wahai tabada mamit aduna khana yengduna nokli mapukningda khali aduga aroibada he amaibi nahangna aroiba aikhoigi sakthak oigadawribani haibase nahakti khangjadredo nahakbu kanana aikhoigi khuttagi kanbiba ngambagi haibado yengjo aibu usittabagi aibu singnabagi karisu leitaba taibang mi nakhoina aikhoibu usittabagi mahaidi nasana phangjagadabani he karigino nangna tumina leptuna leiribase chatkhro thuna nangi leifamda aduga takho tanja fanglabadi amaibi Ningol busu halu mabu hatpa haibase araiba nate amaibi hoi nahaki yathang aina injagani tanja fanglabadi mahak busu aina hachage phare ai sale amaibi ayoki matamni Leima mama masa ani duwata nari haibina aikhoina di makhoigi mawama pautadre khandana yamna haraurure aduga mahasiraijangi mama masado mafam aduda amuk panduna leiramlaba hauzik kari tawge khalibagi imagi sana kari suluna khangum sima magumbina amuk hana mahake khullekai aduda halaktuna leiba haibadadi khoi thoklaroi makhoigi khunna sigi miyam pumba amata khaktana hatoklagadabani aduga aina sanariba layam phattaba mayam asigi yakabung ohilagadabani mahak nangamle mafam aduda halaktuna leisanu aina ngamle mahakbu lemna tharoima mani madumak tawgadabani mahakni isadagi mahaida haiba karisu hendre haujikti aduna mahakbu maru phangna manghankhro imagi sana madugi Ningol haibiduna hingduna hek leiriba makhaidune isagi punsida adumak khurau oiduna leiragani aina haujik thadoktuna thamliba lai phattaba mayam ase mahakna loisinba ngamgadaba amanate khwaidagi hai hainariba amaiba purelna phau ngamphararoidaba thogaini magumbi tumit yuran manabu kari tawjaba ngamlagabano matam kharagi manung asida mabu aina maithiba piragadabani aduga mahaki mama adusu aina loisiladabani ima madumak tawro
maduna pharani. Thenglaba ahingi matam asidana amaiba purel mahaki ingkhon matongi lai sanafam asida khongrai chanduna famlaga akanba laiwa tawduna mabit ani du chena wisinduna famli. Iyo masak kazulo sabasai ne. Hey, asuk phataba thabak tawriba nahak kanano. Karigidamakta nahakna asuk phataba thabak asi mara leijadraba khun lekai aduda awaba piribana nahakna. Nahakna sa siningdrabadi khudak asidagi nahakna tawriba phataba thabaksing asi khudakta loisilu hai. Karigumba loisindrabadi aigi igun nahaksu khanglagani. Masak masa udaba ada purena ngangliba aduda pakhum amata pirakte. Tumina masa adu masi phau lengdana karisu thausadana phamduna leithoi. Purel ushilamba met adu pangthoktuna. Koyo da marau chawkhrabana. Soiraroi. Nahakna soidana oigani. Lairik asibu huralibase. Haujik ai kari tawsige. Mahaki masak asi khangdoktabadi yade. Ai makna yengbada phau uba phangdaba. Khanganidana nahak. Ai maki lairik bu huranjabasu sai. Phare. Ngasigidi thengkhre. Nongalakadore. Hayengdi akanba thabak tawrage. Somdana amaibi leimana haikibagi matong ina thawai lakbi amaibi Ningol gi leikai mioi singa dobuki han khanganduna hatba lepte. Khun leikai ado mi poloi bagi maikhuna umamamba haibado oire. Khunja singsu saukhibana loire. Mahai amaibi Ningol gi mama masagi likhun liduna akan bacharak pigadabani haiduna khun leikai gi ahal laman sing punduna warep tanakre. Numit bu hek takhrabadi tumit phau paidre. Ayuk nungthil phau thabo ingkhang subu phawa tanare maram asina laikai asisu kham thengna wanare. Ayuki matamni haibi huranbi amagum Ningol hoigi laikai da matom talakli masadu yam harauna maithongda momon noktuna. Kum hai asidi mapung phatjana pharedana sidi. Aigi isa asidi araiba ma oiramdredana. Khun laikai asi khuntak lansiba haibado oigadaba khasik tamangai bo sidi. Nungaire hauzikti aigi ningjaba pumba thungle matam amadadi kariya magi Ningol haibiduna leiringai matamda aigi isa asibu kanadaba kangada leiba kolingaba thang haibado ahellambani hauzikti mathau hablaba lamba leitraba matik mayai chenbi amaibi haibado oiredana. Hai kanano asida nupi ama lakribase masida hekta aigi semjin sajinba hu mayam ase kamsillamlage. Tombina haima ise haibia kadonda chakpidoino ise haima tombia nangoire ise su thabo amagi laklibani ado nakhoigi leikai asibu hanagumna adum tawri malinia aigi isa nupina su phana laitainaba yabadi laitaina khrabani adubu hanba kawba leite phatteda magi Ningol haibi amaibi soinawdo migi mangnaba hek tawramida ise tawri haujina henbu henjilaklibani leikai ase khundak lansiba habado oire mi phanadi yamkhre kanagi lam khudingi amaibi sure amata kanaba leite ise gi isa amaibi leimana leitaina bagini haujik phau khun leikai asida leijari base aduga amane ise magi mi phatta mama masado hek phangba mikupta mayamna hatkadabani haidana warep tanakhrebani haujik su makhoi bu phangnaba thiribani ise hai tombiya aina haidorise nahak nakungani suba yaba nate ko karigumba nahakna aina haigdariba wa ase aina hairakpani haina hek khanglaklabadi ise bu phatte haiba yaroi ko ise ai kanada so haijaroi wafam madubu karino hekta haibiyo ise sini nakhoina yamna wana thiriba phattabi mama masa ani do hauji amaiba purel gida lotuna leibani aduna leikai gi halaman hupna chalaga mama masa do pharaga makhoi gi matik saba seirak piro kaino asuk yamna migi phattanaba tawribase makhoi di sikhibana saruk chama hena pharabani kaidawruni malem leilumnabani moina kuina hingludana ha natro ise na haisi somdro yam sumkhre ise laina sanba habado oire ise ga thengnadana mayamgi awaba koklagani phare ise pawa se ai khoi gi lekai ahal oiriba ipu tomalda amukta tamlukhige ise su sapiro hoi ado yam seksilu ko tombi ai chale ko haibi akhaba minok amaga loina duna harauna magi ningba thunglagani haina mayum lomda chakre nungthilgi matamni Ningol gi mama masaga puril ga wari sanari purilna
Ive Mathoino, Ningol, Nangsuta. Hauzik Pibam Yam Nalure. Nakoi, Kunda Pak and Bayagada Mante. Nakoi Nekayado, Hanadagi Hena, Pibam Lure. Aduna Nakoi, Section Leshiko. Toinuna. Ipa. I Koigi Kulekaida, Patabatori Misakado. Ipana Sumasak Kangbangam Bidrabra. Madusutak Pio. I supana Kanadi Honavane. Adubu Mahaki Matik Mayana Hina country. Aduna Misakado, Kanano Haiba Kangbangamdre. I Hosiki, Chap Jana Kangle. I monkey like Ado. Masigi Misak Asina Suid in a Hubo Iram Lagani. Masina Tanade, a sook lu crabble Mahesi, Mahang hit the right ring with a vanate. I will my Tiba Piba Hibase, my Trabaga Sida Atang Bane. Adubu Mahak, I get Kutagi Kadai and not hook to the Chapage, Yang never died than Hosiki. Ningolda. Ipai Bungo. I cry Hosik, Kari Karamba Tabak Toram Toraga. Misakasi Kangbayagani. Masigi Pambai, Hibio. Pambai Anile. Amana Mahapu hot bomb. Aduga Amana Mahapu, Masak Kangdok Noba. Akan Balai Tawamagale. Masina Tanade, Mahapu Kangdopa. My Tiba Piba Highway with Hogleroy. Mahapu hot body arrive at Tabani. Luri badi Mahangnas Hanariba, life at a singado. Karamba line of Kangana. Mahapu Shilurabadi. Awabagi Matak the Awaba hops in boy in a Toklagani. Aduna Ipana Mahapu could Tadabani. Ipai Bungo. Mahapu Sian Bahibadi, the Hunjaning day. Mahakna Tausabagi Mahi, Mahak Masana Pangzasano. I craigy Hibabu. Kun legagi Fanaba. Makoyi Punsibu Gunbani. Nasa Igi Pamsabadi. Aduna akan Batawado. Madu in a Pangtoklasi. Aduga Mahapu Masagado. Kangdok Biu Ipai Bungo. Pazay, Isagi Puxelasi, Tamzaningaini. Hare, Isagi Pambadu in a Taurasi. Adu Yam the Maruiva Posagama, Changadori Chaningon. Kari Karamba, Posaoirabanoi Paibungo. Atayamanatene. Nura could only hide a layasini. Ekoi is why the holy Basi Yade, Masini Yam the Luri Basi. Adodi Mafam Kadai the Gihiklabadi, Yagani Paibungo. Taura Masigi Makapona. Ishok Heidi was Jingadugi. A wang pang the Chatlaga lady but Hen Masadu the Gihiklugadavani. Hen a Luri Badi, a young till Matamda, Layranga si Hekbayadi. A coin Heki Highness Alurabasu, Layranga do Kak Masaguroi. Lai Lani, Wasak Amagi Makapon a Saliba Layrang, Shingani. Leima Hekadabamatamdi, a hingi no Yachabuk Chapchan Hekadavani. Layranga dusu, a hing no Yachabuk Chapchan Shalakadoribani, Pumpum Chapchana. Toinuna. Ipa, Lay ado Hekpagi Tabak ado, Ayu in a Saseraki. Ive Matoino. Lay ado, Yumbalabi. Mogi sing the Jalabin Hekbayadido. Lay a city. Lay Sabi Amapirik Amatapak Dribana. Hekadabani Hain Iramido. Machine. Aina Tawayasi Wari Basiso. Ipa Ibungo. Madogi Tabak ado, Nasana Pangtok Seragi. Nasa Aina, Kanagi Mapamda Gairakri, Lalakri. I want the Sadong Liba Ibudo Mana, Kangsano. Tabak ado, Nasagi Tagai Oizeragi. Haying Hek the Hexeragi. Yai. Tangna for Bisani. Ibana Nahaki Puxel Kangi. Soy the Nation my Pakani. Lay ado Hekpagi Madamda, Haigi Munatauko. Lay adugi, Mang aduda, Kuru Kuda Kulaga. Malem Lipak Nana Ohumlak Punem Zeraga. Haiba Laywasi Haigadabani. Haya Hayum. Ngasi ko ba ko nong ngasida namom oibi aina imabu kutheng na naloba luxury yo labada kanbiyo la labada ngakbiyo malem leida leithupna natik nangal chawbi ima ayang leima panthoi bi ima yakai biraklo haung haya hayum haiduna ahumlak sholaba matungda layado hekadabani ko aduga ningol layado pak shaloi ko Ahingi nong yay chabuk zabchana shalakani. Aduna nahag na chikshin na munna yengdo na legadabani ko. Tum thabayade, hek tum lubada ariyam batagadawribani ko. Nasa, pumna makhangzarani ipa ibungo. Ipa, isa asida, karisu kudong tiba thogloi ko. Maraybag tizarak libi isa ni. Mapana nauna hundok piram labi. Nawang mata mabuktan na. Mama ay napizabang amlagdarbi isa ni ipa. Ibe Matoino.
karisu hena waganuko kaishu tawriko aina nasa asigi magun chap chana khangi karisu pakhatkanuko makhoina asamna wari sanaringaida laikai mayam hoptuna purel gi yumda lakli mayam do ngarang tawduna mayam sangdana puren bu kauthogli purel mayam na kauba taraduna mapa langda thorakli kana kaidobu yawbirabage mayam na aigi yum asida lakbiba sibo tomana oza amaiba ai khoina mafam asida lakchariba sei ataigi nate ai khoigi khun lekai dagi tanthokhraba amai bi Ningol gi mama masa ani adu oza gi nakta lei haiba khangjaduna laklibani kari maram gi mafam asida phattaba mi kankhatuna thambiribano phattaba tawba asida oza amaiba gi khusu yawba mali hai tomal ngaikho aigi wase mayamsu amukta hana tako tumin mikup kharata leibiyo hai angang sa tumin ngak ta leikho ko purelna aina mayamda haijaningbadi asum aral mayek sengna hana khangdoktana mibu arangda hekta siba haibase phatte nakhoina ngasi lana uriba amai bi Ningol pukchel sengbi afaba thabak thorom ngakta tawjabi amane aduga amana aihak mayamna hena khangbirabane aidi phattaba migi misangda aina khaklebloi misang changloi nakhoi mayamgi khanjari baisa asida nakhoina yengliba miyeng ado henmali nakhoigi khunlekai aduda tawriba mayam ado mahakna nate hauzik nakhoigi khunlekai asida phattaba tawrakliba misak ado ai fawbana masak khangdokpada awaba oire maram asina akanba thabak paikhatnaba haiduna thawrang isamakna tawri asuk phattaba thabak asei kanaguma mioi amana atamna singnarakpani masida nakhoina su karino kanano haina thidokpagi mahut maadi amaibini mana tawbani haiduna hekta haiba asibu asumba lambira tombana adubo zamaiba aikhoigi khunle kaida thokliba laifatabado amaibi Ningol ga masak chamane isamaksu ujarabane aisu siramgadabadagi samnada hingawbane amubina aza amaiba namidang khakta nate ayuk nungthal da phau kihan khanganba lepa nate yumda idom leiba matangam nadre haujikti khun lekai ase kham thengna awaba haibadu oire hauji maksu amai bi Ningol gi mama masana leiramba yum ado tamna bana mok toiba samduna chatpa phongam nadre purelna ngai kho nakhoi phingat kano aina hairiba se nakhoi munna amukta taw ngasi namit nini humni asida amai bi Ningol ga aigana akanba thabak ama tawgadawri masi hek tawkhibaga nakhoi khunda phattaba tawribado kanano haiba masak khanglagani maram asina khun leikai dagi lakpiriba mayamsu asawa pumba thadokpiyo nakhoi khunnado lai phattabagi makon oiduna leire aduna warabasu wana matam khradi khangkho aina soidana mayamgi awaba ko khanjagi aina puksel sengna wasakliba asini gari humba aina puksel senglamdraba aihak nakhoigi namangda lepa ngamdana mangba oige tomana oza maiba aikhoi bu waro biganuko asawbana henkhibana afa fata amata khanthaba ngamdre misi minana nongma gi leptaba asida ibe Ningol namana sa aikhoi bu waro ganuko miyamgi ihau oibana tangai fadabagi aduk tawribani siningba kana su yaudabani hare aikhoi su amuk hankragi mayam pumnamak oza amaibana hairiba matam asi faw aikhoi ngairasi aduga kari tawsige haibado punna oza ga tanarasi purelna onthoida ibe Ningol hayeng mak thabak haurasi aduna nahak sem saro iba su polam sing langsin ba hauraki thoinuna onthokna su phatte da ko he mi ko bana kho ese kok da sambu haurabadi laina khandok phatte haibado chumlam khreda aina chamna khaliba sigu mina di khak khanbiramdre karamba mibu oirigaba ima isabu asuk awafamda tahaliba ko Ningolna haiba nasa hayeng mak khongsanjarage aheng nongai chabuki matamni thawai lakpina mahak loinaba lai fataba singaduga watanari taw aiga loinariba khongloisa haujikti aikhoina taibang mirakta leiduna aikhoina chaning basa tawduna kaya da ining ikha tamba phanglabano aduna miram len asida adumak lengdana leinaba haujik aikhoi thabak thogai khara tawrasi tamna laina
Kari karamba thabak oirabano hayudana aduk. Aikhoibu miramlen asida kauthokduna aikhoibu mahaki minaigum khaliba amaibi leima hairiba asigi yaibi thawai laurasi mahakpu aikhoina hatlabadi aikhoibu kananasu miramlen asidagi tanba ngamgadaba amata leite saroina taibang mi apangbasing asina khanjaribase angakpani aikhoibu makhoina sizinnaning maongda sizinnaba yaragani sini makhoi mukpangba leite haibase makhoi di khangpo nati hanu koksauna namu taibang oiba makhoi na khoyum lakta dilliba aikoi dagi makhoi na mahele singba haiba haina khanjaba su sarine aduna di aikoi na makhoi gi asoiba yenglaga hingthat thatlaga halibase mittang ba taibang mi makhoi na aikoi lei haiba su uba phangjapo nati aikoi na ne makhoi gi tung induna chalibase makhoi gi asoiba thiribase ha natro mayam thawai lakpina Mani, adumakni. Karisu leitabi mahakna. Afafata karisu khantaba tauda. Aibu kai hauduna kauthoklabanina. Hauzikti kanagi matik na aibu loisinba ngamgadawri. Aibu sanariba apangbi amaibi leimanasu aibu loisinba ngamloi. Madi aikhoigi khutta taraba lemlai ngani nga. Ayuki matamni. Amaibi Ningol isok singgidamak khongsanaba sem saba pumba loiraduna mapanlangda thoragli. Thoino masabu singna yengduna mitlu aduda pitana thumatuna munna yengduna leije Ningol mama oibi magi mitki marol khangladuna mama bu yengduna nungsina themlakli ima nasa karisu khudong thiba amata thogloi karisu thoina khanbigano nacha tanna lakani lei adu heklaga ima karisu wade nahapu isa oina phangjaba mama aise kaya da laibak haraba mapokno imana yai pathaujal piri isana mai pakzaro ko imana isa bulakpa khaurang na ngai duna leiram lage ko imagi thoibi ibe ma thoino maduni dana asengba mama khaiba dode aduna thauna leigadabani nasa ase karisu tawri ko isa Ningol ipa na haikhiba singadu kaupharoi ko yamna cheksilu koibema hoi ipa nasa sasarukhige asi hairam laga Ningol isok singgidamak khongsan ba hokre